wabarakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Allah bicara sama Nabi, Nabi bicara sama Allah. Begitu Nabi merasakan kenikmatan, kelezatan bersama dengan Allah, Nabi ingin rasanya tidak mau pulang lagi. Nabi ingin rasanya tidak mau keluar lagi dari hadrat Allah tersebut. Tapi kata Allah, tidak mungkin Muhammad, kamu harus keluar, kamu harus pulang. Allah berfirman kepada Nabi kita Muhammad, al-halatul lati syahidtahal an aj'aluha laka fis shalah. Keadaanmu wahai Muhammad yang sekarang kamu rasakan, yaitu lezatnya musyahadah kepada Allah, lezatnya bersama hadrat Allah Subhanahu wa taala, itu kata Allah aku jadikan di saat kamu sembahyang. Nah, lalu kita untuk mendapatkan kenikmatan, kelezatan di saat kita sembahyang, di saat kita bermunajat kepada Allah, pertama kita salatnya harus khusyuk dulu, tenang tubuh kita, sadar hati kita bahwa kita sedang bermunajat kepada Allah, bahwa kita sedang berdiri di hadapan Allah. Kemudian yang kedua, apapun yang kita baca dalam sembahyang tersebut, apapun yang kita lakukan dalam sembahyang tersebut, dari bacaan-bacaan sembahyang, dari kelakuan-kelakuan sembahyang, hati kita harus sadar. Misalnya waktu kita baca Fatihah, sadar hati kita bahwa kita sedang baca Fatihah. Misalnya waktu kita i'tidal, sedang sadar hati kita, tahu hati kita bahwa kita sedang i'tidal. Kemudian yang ketiga, laksanakan salat itu dengan ikhlas semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala. Dari karena itulah Rasul selalu bilang apabila waktu salat tiba, kata Rasul, ya Bilal, arifna ya Bilal, senangkan kami, lapangkan kami, tenangkan kami ya Bilal. Dari karena itu Rasul apabila sudah tiba waktu salat itu senangnya luar biasa. Sampai Nabi bilang, wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Penyejuk kedua mataku dijadikan Allah di dalam sembahyang. Inilah rahasia as-shalah mi'rajul mukminin. Sembahyang itu adalah mi'rajnya orang beriman. Makanya oleh ulama arif billah, apabila kita selesai salat dianjurkan bersalaman, seolah-olah kita bersalaman dengan orang yang baru datang jauh. Itu Isra wal seolahnya begitu kan. Nah itu diantaranya. Nah kemudian kita membaca manaqib guru. Bermula nasab radhiyallahu anhu dari pihak ayah beliau, yaitu adalah Abdul Ghani bin Abdul Manab bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Jadi jelas benar lawan kita bahwa guru kita adalah Juriyat Kalampayan. Dan bermula nasab radhiyallahu anhu dari pihak ibu beliau adalah Masliyah binti Sofiyah binti Iyang binti Muhammad Yusuf bin Alimul Allamah Mufti Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Hasanuddin bin Maulana Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Maka berkumpullah nasab orang tua guru kita ini dari datuk beliau yang kalima, yaitu Alimul Allamah Mufti Khalid. Jadi kalau kita telusuri sampai ke atas, ternyata Datuk Kalampayan itu adalah Juriyat Rasul, gelarnya adalah Al-Aidrus. Nah sekalipun ada sebagian mungkin meragukan, tapi kita 100% yakin. Dari karena itu orang yang kurang percaya atau mungkin meragukan bahwa guru kita itu adalah Juriyat Rasulullah, mereka pun tidak percaya bahwa guru kita itu adalah wali kutub. Karena alasannya wali kutub itu harus Juriyat Rasulullah. Padahal Abu Hasan Zajili ada berpendapat bisa saja Jazilin menjadikan Juriyat Rasul, bisa saja, walaupun terbanyak Juriyat Rasul. Tapi kita yakin beliau adalah Juriyat Rasulullah SAW. Malah ulun ada mendengar ada seorang Habib ini mendengar dari seorang Habib bahwa guru kita, guru Sakumpul itu adalah makamnya seperti makamnya Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani pada zamannya. Beliau adalah Sultanul Aulia pada zamannya. Dan kata Habib ini
Ini bisa dipercaya. Kenapa? Karena didukung oleh perkataan Habib Umar bin Hafiz Tarim. Habib Umar pernah bilang, kami ada kegiatan rutinan ziarah Kazambal di pakuburan Tarim itu kan. Kata Habib Umar, setiap kami ziarah Katarim Kazambal itu selalu didahului oleh nomor 2 ini, yaitu Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani, lawan guru kita. Setiap kami ziarah rutinan tersebut, kata Habib Umar, selalu nomor 2 ini berdahulu di tanah. Jadi sejajar lah, insyaallah. Nah, apa kelebihan di antara kelebihan zuriat Rasulullah? Ahlu Baitil Mustafa yuhsaru yaumal qiyamah maghfuran lahum. Seluruh juriat Nabi kita, Nabi Mustafa Rasulullah, itu para habaib, para syarifah, nanti dibangkit oleh Allah, dihalau oleh Allah di hari kiamat. Sabarataan bubuhan habaib dan syarifah itu diampuni oleh Allah dosanya. Kalau diampuni itu kan pasti sudah surga. Adik kita belum pasti lagi diampuni, cuman mudah-mudahan berkat habaib dan syarifah kita juga beritaan umpat diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tuan sih kita atau guru kita, beliau dilahirkan yaitu pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah atau bertepatan dengan 11 Februari tahun 1942 Miladiah. Jadi sebelum merdeka 3 tahun kurang lebih. Nah, dan semasa beliau dikandung oleh ibu beliau, memang sudah banyak tanda-tanda keistimewaan beliau yang dikandung ini. Di antaranya mama guru kita lah pernah melihat cahaya laksana bulan purnama menuju ke dalam pangkuan beliau. Itu isyarat bahwa yang dikandung ini nanti akan memancarkan cahaya ke seluruh dunia, sebagaimana bulan memancarkan cahaya kepada seluruh dunia. Luar biasa. Makanya untung benar kita sejaman dengan beliau. Kadang melihat beliau langsung, melihat lawan orang yang pernah melihat lawan sidin. Kadang bersalaman lawan sidin langsung, pernah kita bersalaman lawan orang yang pernah bersalaman lawan beliau. Alhamdulillah, mudahan tak masuk dalam hadis Rasul, man ra'ani aw ra'a man ra'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Mudahan, amin ya rabbal alamin. Kemudian tuan guru kita radhiyallahu taala anhu lah, tatkala beliau berumur kurang lebih 7 tahun, nah beliau masuk uji kita madrasah, nah, masuk madrasah ini kurang lebih 7 tahun, masuk madrasah Islamiyah Kampung Keratun Martapura. Ini kurang lebih umur sidin waktu itu 7 tahun lah, kurang lebih 7 tahun. Dan juga beliau ini lah, kalau belajar itu selalu kepada guru-guru yang memang dipilih sudah. Jadi kada sembarangan. Nah, contohnya sidin belajar Al-Quran itu katuan guru Hasan Pasayangan. Ini ahli betul lah tentang Al-Quran. Dan beliau ini setiap berangkat ke guru ngaji ini selalu dibekali oleh orang tua beliau itu minyak tanah, 1 botol kecil minyak tanah. Karena uji orang tua beliau, kita kada berduit memberi sidin duit, kita kada berpakaian memberi sidin pakaian, kita kada punya makanan memberi sidin makanan, cukup ini aja kita berikan kepada sidin. Ini maksudnya melajari lawan kita, sesusah apapun kita, perhatikan paguruan anak kita, terutama paguruan yang belajar Al-Quran ini, supaya ia betul-betul dapat keberkahan. Dapat keberkahan. Malah Nabi mengatakan dalam kitab Sahih Bukhari, inna ahaqqa ma akhadtum alaihi ajran kitabullah. Yang paling berhak diambil ganjaran atau diambil balasan
atau diambil upah adalah Al-Quran. Cuman asal jangan bertarget aja, asal jangan minta aja, cuman paling berhak. Makanya dulu ada orang soleh punya anak, diantar ke guru ngaji Al-Quran, sudah anak sidin ini bisa ngaji dan sudah beberapa juz sudah. Lalu sebagai ungkapan terima kasih ini abah anak datangi perguruan anak belajar Al-Quran ini. Waktu itu sidin kasih, kalau dinilai sekarang sekitar 200 jutaan. Jadi ujar perguruan anak sidin ini kebanyakan yang dari ulun ini kebanyakan kada jadi sidin. Tetap guru ini menolak kebanyakan. Akhirnya anak sidin itu diambil, pindah ke guru lain. Artinya ini guru kada ngerti, kada paham. Selama sidin kada minta diberi berapa aja ambil. Kita mungkin ada lagi ya. Nah, jadi kadang-kadang ada di antara orang tua itu yang kada mengerti. Ini anak mulai belajar Iqra sampai khatam, kada pernah gurunya nama belajar itu diberi apa-apa. Sekalipun sidin kada berharap dan kada minta, cuman kita harus mengerti. Padahal seorang berduit aja, umpamanya kada berduit ada aja nah lain kalau diberi kan. Maka anak seorangnya paling jutol lah pulang. 10 kawannya, orang 6 bulan selesai, akunnya 2 tahun baru selesai. Tapi jadi guru sabar, aku ini ladang pahala nih. Mun kesuruh ampi kada lagi 2 pahala melajari orang kan. Abahnya kada tahu mana ho. Mun beta molan guru anak bepada, anu guru lah aja mun melajari ngaji itu harus ikhlas guru lah aja. Memangnya nukar bensin pakai ikhlas. Beli bensin pakai ikhlas kan? Padahal abah sidin orang berduit. Coba kita tolak kapom minyak itu, isikan pol itu. Bayarnya apa? Ikhlas, tambah orang. Jadi harus mengerti. Kalaupun orang kada minta kan, kada minta. Dan waktu sidin di madrasah ini, namanya orang susah. Sidin kada punya kitab. Jadi bila selesai sudah guru itu melajari, murid dipulihkan, datangi sidin guru bisa kalau menginjam kitab pian, bisa ajar guru dicatat. Kemudian catat aja, menukar kitab berapa? Hanya mencatat. Cuman semangat sidin belajar itu luar biasa, walaupun sambil mencatat aja. Nah, bahkan menurut kakawalan sidin, sekalipun guru ini kada punya kitab kayak orang, bermodal mencatat aja, cuman apabila akhir tahun pasti sidin ranking 1. Nilai rata-ratanya 10. Bingung juga bubuhan guru-guru nih, apalagi kekawalan sidin. Orangnya isi kitab kada, minjam aja rancak, mencatat aja rancak. Oh sekalinya guru ini setiap malam ujian besok malamnya tuh tak mimpi sudah soalnya. Nah, tinggal mengisi jadi besok. Dimimpiakan Tuhan. Inilah kelebihan sidin luar biasa. Dimimpiakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak guru-guru beliau terutama di bidang hadis itu adalah tuan guru Anang Sya'rani atau Sya'rani Arif. Sya'rani Arif ini adalah muhadditsin. Ujar guru Jerkasi Kampung Melayu lah. Tuan guru Anang Sya'rani ini bahari kada pernah menguap seumuran. Orang kada lupa lawan Nabi ya Allah. Dan memang Nabi kada bisa menguap. Bisa menguap sih. Nah, guru belajar hadis lawan sidin ini lamanya 4 tahun. Ini bejalan betis gitu lah. Kada beisi sabida. Ujar guru belajarnya malam pulang. Jadi kadang-kadang guru Anang Sya'rani ini berabah jadi tilam. Ujar sidin, kamu Zaini yang baca. Jadi guru nang baca. Jadi guru sakumpul sabelah tangan mamijat sidin, sabelah tangan menguti kitab. Jadi kadang-kadang kan sudah lawas sudah dibaca. Sidin nih kalhatan guring sudah kan. Pina ada manguruk sudah. Oh jadi guru nih kolom 4 hane. Supaya cepat selesai. Padahal aja guru guring orangnya nih. Lah, jadi pikiranku nih anak malumpat ya sudah
dua lamber ke saklim balik kan. Nah, begitu anak melompat langsung sidin ya. Jadi guring dia masih tahu. Dan uniknya beliau ini melajari murid-murid itu kadang-kadang kada butuh tempat khusus. Jadi umpamanya sidin tatamu murid ada pohon mangga pinarindang, padahal pohon mangga boleh kami mimpat duduk di sini belajaran di bawah pohon mangga itu. Kadang-kadang kita di teras orang kan ada tetamu murid. Nah, para misi pun rumah bisa kami duduk di teras belajaran di teras itu. Bahkan di guru kadang-kadang di pahumaan, di atas perahu, di atas jukung, bahkan bisa di betang. Nah, jadi nyaman kayak ini dia. Kada butuh tempat khusus. Jadi kan terlalu banyak biaya. Bila tetamu murid ya kalau di mana aja lah lajari tadi, mana aja lajari. Dan sidin ini aja kalau diundang, misalnya di undangan tuh tugas sidin hanya baca doa. Sidin sedikit lah sebelum baca doa kira-kira 5 menit datang. Selalu tepat. Kada tada hulu, kada juga talambat pas waktunya. Ini luar biasa. Itu di antara guru sidin di masalah hadis tadi lah. Nah, soalnya nah, kemudian kalau guru taklim, memang guru ini banyak. Guru taklim sidin banyak, itu jumlahnya lebih daripada 200 orang. Ini guru taklim atau guru tabarruk lebih dari 200 orang. Ya memang orang-orang dahulu seperti Imam Malik itu kan sampai 900 guru sidin. Luar biasa. Makanya kitab Muwatta itu baru disebarkan setelah beliau sarahkan kepada 70 ulama besar untuk menalaah, meneliti, baru disebarkan kitab Muwatta itu. Nah, 900 banyak guru. Di antara guru-guru Imam Malik itu ada 70 guru. Ini spesial guru spiritual beliau, urusan hati. Jadi yang 70 guru Imam Malik ini karamat mereka itu apabila hujan deras berhenti jadi berhenti tuh. Apabila panas hari hujan jadi hujan tuh. Nah 70 nih. Tapi sidin tidak satupun di antara 70 tuh pernah mengambil hadis karena ini khusus untuk spiritual aja, untuk masalah rohani. Kan bagus kalau banyak bisi guru kayak itulah. Nah, tapi Syekh Murabinya tetap aja tadi. Kayak guru kita sahubul kan Syekh Murabinya lah memang dari awal dulu kan. Nah itu guru Bangir, kemudian guru Palak Mugur. Nah, ini guru Palak Mugur ini jadi guru. Aku waktu di rumah Sidin itu pakai kereta kuda, pakai kereta kursi roda. Sidin ini bila Habib datang ke rumah selalu berbagi amplop lawan Habib. Jadi pernah aja guru pas aku mendorong akan kursi roda beliau ada Habib datang sarumbungan. Sidin waktu itu bahasa dia sudah amplop dipahami kan. Nah, jadi masing-masing Habib itu dikasih. Ternyata amplopnya kurang. Masih 3 orang lagi belum dapat. Jadi ada nama bisiki Sidin, Tuan Guru masih ada yang belum dapat. Maka je guru kulihat ke dia lagi amplopnya. Kupikir aja guru Sidin ini bisa berpulih ke kamarnya nama ambil. Sakanya kada ambil ada, masya Allah. Tapi itu orang wali nanti diberi kayak itulah. Mun kita nak ada wali diberi kayak itu. Itu diantaranya tadi lah, insya Allah. Ini guru Sidin. Yang pada akhirnya kan lah Amin Qutbi itu sebenarnya sayang benar lawan guru. Makanya Amin Qutbi itu Sidin kada memberiakan guru itu bulik. Cuman orang banyak biar kada percaya guru itu belajar lawan Amin Qutbi. Karena Sidin kada pernah ikut nang kayak orang berkumpul orang banyak. Sidin belajar di mobil aja. Karena sesuai pesan guru Bengil, ini guru Zaini bilainya kurang tambah iyakan, bilainya lebih kurang iyakan. Jadi kada istilah kayak orang sayang benar guru lawan guru kita nih sampai kada memberiakan kulik. Cuman dia guru pas aku hendak ke Madinah, nah pas aku hendak ke Madinah, tamimpi aku Rasulullah naik kapal laut. Berarti isyarat aku disuruh naik kapal laut bulik lagi sudah. Padahal Amin Qutbi aku nak bulik. Nah itu diantaranya. Nah terakhir guru kita sudah jelas ibadahnya masya Allah tabarakallah, kawarakannya juga luar biasa, dermawannya itu masya Allah tabarakallah luar biasa, dermawannya luar biasa, alimnya masya Allah.
ibadahnya luar biasa, warangnya luar biasa. Jadi pernah Sidin lah lawan kawan Sidin tolak kacang paka cari durian, sekaligus anak melihat lokasi pandulangan karena di situ ada pandulangan ampun guru Tuhan. Jadi dibulihakan di sebelah andulang. Teman kita. Jadi waktu itu kawal Sidin ini turun dari mobil karena ada durian kan berjual. Jadi dia ampun durian sebelum sampian manukar kada usah dulu rasanya aja dulu nambah jual durian ini kada tahu pada ada guru di dalam mobil rasani dulu dirasani oleh kawan Sidin umay nyamannya umay manisnya lalu betakun kawan Sidin ini artinya pian ini durian ini betanam seorang kada aja tanaman abahku cuman Sidin meninggal sudah malah abah pian meninggal sudah kayak kamu kita baca akan tahlil pada tujuan ini kan supaya diberi, supaya dimurahi mungkin baca tahlil. Seadanya baca tahlil itu berdoa khususan abah nang berjual duriannya. Wah doanya tadi masya Allah sampai nangis tuh berjual durian. Akhirnya pian kada usah nukar, bawa berapa hendak, ambil berapa hendak gratis. Memang tujuan nang itu. Ambil lah tadi buat kamu mobil, guru kada wajib makan. Dulu kada makan, jago kok pada makan nah itu ada udang apa di balik acan. Kada makan saja, kan kada mau makan. Pernah juga kawan Sidin tuh menukar pecel lah. Ini orang Madura berjual. Nah, orang Madura berjual. Nah, jadi diakali juga nih. Maksudnya tuh akal itu ya supaya nambah jual pecel nih kan mau memberi gitu, diberi kada mau jual bro. Nah, ini namanya orang warak, orang hati-hati. Mun kita bebasan, kini kan kita pulang di situ lah. Artinya mobil hibah lawan dulu. Kira sampai di situ aja lah, terlalu lawas kita. Mudahan ada barakah dan manfaatnya. Kita mohon kepada Allah berkat Rasulullah, berkat para aulia, khususan berkat guru kita. Allah Subhanahu wa taala mengampuni semua dosa kita zahir batin seumur hidup. Demikian dosa orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah, masuk surga dengan tanpa hisab bersama-sama dengan guru kita, bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebihnya ampun maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد من شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات وهو العلي العظيم. الذين آمنوا قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا ilaha illallah, la
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
La
Allah
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم اجعل اوصافنا وتقبل صوابنا معنا من النواب والى خيرات فضلك وجودك وكرمك واحسانك في هذا المجلس المبارك هدية وسوس رحمة نازلة هدية وسوس رحمة نازلة هدية وسوس رحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك بقوله إلى حضرة سيدنا رسول الله الشفاعة عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآله كل صحابة الغرار والتابعين والتابعين الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين سنجل الله سيدنا إلى الله وأن عيسى وسلم المقدم محمد بن علي وعلى والحبيب بن
المغفرات الشيخ علي بن عبد الله وصوص عبد الرحمن الأنصاري والحمد لله بن عبد والذكر الحبيب علي بن محمد بن سلسلة الشيخ والثار نفسي والنساء والرجال خصوصا إلى خصوصا الأحداث والحبيب عبد الله محمد بن سليمان الجزوري والشيخ محمد الأوسي والشيخ محمد الزبدي صلى الله عليه وسلم القادر الجيلاني وقطب الأحوال والشيخ يزيد المستمع وقطب العلماء محمد الغزالي سيدي أحمد الرفاعي سيدي أحمد الديوي سيدي محمد السوسي سيدي إبراهيم الخواتي سيدي وسيدي سيدي الخواتي سيدي محمد الخواتي وسيدي مولانا الحبيب محمد بن عبد القادر حسن المدني الحبيب حسين الله حسين مولانا وتقرب والحبيب رحمة الله مولانا الشيخ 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 كشف الأنوار والشيخ العلمي عن السماء والشيخ السيد محمد بن القطب الأنتي والشيخ الشرشر والشيخ الشرشري والشيخ السمرية والشيخ الجليل خصوصا الإلهي الشيخ زين بن الغربي ثم إلى جميع شيخنا ومعلمنا ووالدنا وأمهاتنا وأصحابنا وزوجاته وأولاده ذريته إلى يوم القيامة ثم إلى أهوالنا وأمهاتنا وأخواتنا ولمن علينا لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ثم إلى أهوالهم من ميزان والوزارة لهم وصل اللهم مساء الكرام إليهم واجعله بداء لهم من النار وبك الله من النار وإتقاء من النار وشفاء من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اهدنا لرحمة والفرج والشفاء والبركة على جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تكلنا في غفلة ولا تأذنا على ظهر واجعل آخر كلامنا عندك أجل قول من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم احينا بالإيمان وتوفنا مع العلم واحشرنا في مرضات أهل برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. ربنا الله منكم.